Tah, begini kan. Iya, longgar pagi-pagi hari kita mau rombongan pada ngantri vaksin. Vaksin. Bang, kayu gondongan bang, kayu cendana, pagernya kawat, tiangnya besi. Ayah mau rombongan gak mau tahu abang datang dari mana, mau kemana, dari kampungan saya bang, kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampungan sini kudu permisi, Pak. Kudu permisi bang. Emang kita belum permisi tadi? Lah belum. Belum, belum. Itu Belum kali. Tulisannya. Ye. Bang, kalau gitu sebetulnya saya minta maaf nih kalau masih belum permisi ya. Ah. Saya mau ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu kampung kan punya abang doang sendiri-sendiri, nggak ada orang ya? Abang gak kedenger, bang pakai masker semua bang. Oh iya, pakai masker. Suaranya gak keluar. Jawabnya dalam hati ya, Iya. jaga jarak. Saya cobain lagi, Bang, pengen tahu nih, Iya, buat rumahnya iya. enggak nih? Kampung sepi amat sih. Assalamualaikum. Alhamdulillahirobbilalamin. Itu kan enak, yang lain nyautin lu udah doang. Bang, umpama ibu seorang keramat kalau ngomong jangan sampai kita nyakitin hati. Ah. Saya beserta rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Wes, yang namanya tahu bang pasti kita terima, udah pasti kita terima. Cuma begini bang, ke kampung keramat mau ke rumah hormat memang dibawa lari. Hormat abang sama rombongan kita terima, cuma ngapain bang pagi-pagi hari datang kemari? Waduh, abang nggak bilangin sama tuan rumah, emang yang udah datang rombongan. Saya lagi baru nyampe. Ya, telat berarti kalau gitu abang nggak paham. Hmm. Bang, lantaran kelapa kuan saya petikin si buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan nggak bakalan laki si antri nyampe kemari. Oh, jadi abang datang kemari lantaran anak perawan. Lantaran anak perawan masa urusan sama nenek-nenek. Bukan main begitu ya. Bang, burung nuri terbang kawan, terbangnya tinggi bang, susah ditangkap. Abang datang kemari lantaran anak perawan, emang di kampung abang udah nggak ditangkap. Waduh, barang. Itu kemari-mari. Kita lagi, Bang. Banyak ya? Oh, banyak. Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap dia bisa mati. Di kampungan saya bukan nggak ada yang cakep, cuman kata juragan saya tuh perawan di dalam udah nyangkut di dalam hati. Iya. Urusannya perasaan ini mah. Eh bang, jangan begini bang. Dia kata udah nyangkut mati ya bang. Begitu tinggi bang si pohon jati, baru berteduh bang si tukang tape. Kalau emang ini berdua udah nyangkut dalam hati, abang sama rombongan pada mau apa? Waduh, abang nggak paham juga. Apa mau suntik vaksin sekalian? Ya, orang berdua udah nyangkut di dalam hati masih tanya mau ngapain, rombongan segini banyak. Bang, tugu pancoran ada yang ditebak, tebak dulu banyak pohon aren. Saya khawatir bocah berdua pacaran kelak ngebet, takutnya ntar di minggir-minggir belah duren. Makanya ngajak ke sini bang, ngajak pengen serius. Urusan bang, kalau ngomong hati-hati bang. Ah. Lah ngomongnya pelok nggak ngomong begitu. Ngajak mau ngajak bener sama orang. Bang, abang denger ini bang, baju keren bang dapat di balik bang bonus tanda mertua. Coba-coba abang beli durian gak pakai ngebeli, ntar sama kepala abang saya belah jadi dua. Waduh, yang kawin siapa yang dibelah siapa? Lah abang sembarangan baik sih kalau ngomong. Jadi gimana saya baru mau bisa masuk nih? Lancar dulu masuk-masuk baik. Sekarang begini bang, sate ditusuk lalu dipanggang daging sebelah nggak ada seratnya. Masalah masuk masalah gampang nih, palang pintu belum tentu izin masuk. Lah, emang apa nggak diizinin masuk? Eh, pakai apa? Abang orang Betawi bukan bang? Orang Betawi dong. Nah iya, sekarang begini bang, kalau orang Betawi budaya mencari makan dia merata bang di waktu pagi. Budaya palang pintu kudu dipertahankan bang, kalau bukan kita bang siapa lagi? Oh, jadi ini abang ceritanya palang pintu. Eh, dan tadi ngomong begitu maling. Lu ngeselin. Saya kata palang kereta. Ini. Jadi ini saya kudu ngapain jadi biar boleh masuk nih? Nih bang, nungguin palang pintu. Oh, jadi syaratnya ini saya kudu nungguin palang pintu dulu. Lah iya. Oh, begitu. Baik dah kalau begitu mah. Abang mau baca bahasanya mau ngerubin mah gampang kalau masalah begitu, Bang. Bang, abang boleh dengerin bang, anak monyet nyari kutu jadi atas batu. Jangan kata di bang palang pintu, bom saya injek di tahu. Wah, Sakti nih orangnya. kita kan tuh. Ini orang mana sakti yang ini? Nah, kita tukang. Kalah Densus 88 gimana? Wah, ini Densus lewat. Kita mah masih gerombolannya Densus. Sakti. Iya. Mana palang pintu bang? Nih, bintang sawan-awan. Saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Bakal saya rubuhin satu persatu. Wah, iya. Ini selain jenengin bom, ini tukang potong pohon juga rupanya. Wah, Buset. Nih bang, awak tinggal pilih. Mau yang gondrong, mau yang botak? Balik, balik. Balik. Gondrong. Yang mana duluan yang kira-kira udah siap ditahlilin maju? Buset. Nih bang. Oh ini. Buset. Nih bang, jauh-jauh bang. Tahu juragan air bang bakal hari-hari aja kan bang. Baru tadi turun. Oh turun dari padepokan. Dari angkot. Rambut gondrong dari angkot copet. Tunjukin apa gua ngajarin. Langsung ini. Iya, lu pantul nggak? Woi bang, Hmm. ke Sragen. Ngapain? Ya. Jauh-jauh. Bang, ke Sragen. Numpang kereta bareng si Acil. Pulangnya tong lupa beli bakso. Makin kata uang kecil kalau nyari boleh diadu. Oh, iya. Ya, kali kecil utang satu. Musik. Tuh, ini. Tuh. Sep. Tuh. Baik. Tuh. Ini ditekan. Nah. Tuh. Buset deh. Boleh juga tariannya. Nah, silat, Bang. Oh, itu silat. Abang, Iya. abang bisa bedain mana tari mana Oh, jadi silat. kalau sekarang kan udah rada-rada kurang kenal sama silat, kita menari aja itu. Iya. Oh, jadi itu jagoan Abang? Ini, Bang, jagoan saya. Oh, siap kalau begitu mah. Abang kira-kira ada nggak jagoannya? Kalau nggak ada, pulang aja dulu, Bang. Tak main lagi siang-siangan. Lamaan, ongkosnya gede. Saya kayak punya, Bang, nih. Maju. Buset. Maju. Ya konten banget. Di Jawa Barat konten banget kalau nenek-nenek. Tuh. Buset. Gini-gini berondong ini. Lu tunjukin apa yang kagak gua ajarin, lu kasih lihat sama dia. Nyontek lagi main. Gimana nguarinnya coba? Yo, apalagi gua ajarin coba. Jangan malah. Oh iya, musik, musik. Musikin orang kita ini. Wah, boleh. Sekarang dia udah. Oh iya benar. Jadi banyak tahu kuno aja ya. Ada gitu kan tarian tuh. Malu masih anak-anak. Ayo boleh, Bang. Nah, ini jadi. Lah, jangan sampai kalah tuh. Kalau kalah baru kasih makan. Apa itu? Ngapain coba? Mas, woi. Langsung yuk. Ayo. Ayo, lu yang muter, lu yang muter. Sama kita kayak Ayo, Bang. Awas. Tuh, ayo, tuh, ayo, ayo, ayo. Ayo, Nah, oke. pulang, eh. Ya. Sih, lu. Rumah, Gua ajak ke sini buat pensiun, gua bilang babang lu. rumah, kebanyakan dulu kadang-kadang. Lu tuh yang ngajakin sama lu tuh. Ah, lu bukan silat atau kamehame lu. Dua lu gua potong aja. Bener silat. Bagaimana? Boleh coba. Nah, itu kan memang baik. Udah kayak hadiah coba lagi. Aduh. Jawara apa? Oh, dari mana? Wah, ya. Lah, Pantai tolongnya. Yang begini. Lah. Baik. Kemarin apa yang kemarin gua kasih tahu kan? Nah. Itu. Belum pakai apa? Jangan leher ngambilnya itu. Nah. Ayo, masuk. Iya. Ya, ya. Oh, ya, jawara buset namanya dong. Usut. Lu sih kebanyakan begadang. Udah itu. Lah, belum. Belum nyerah, kita mah paling kecil, kek. Oh, iya. Oh, begitu namanya. Bocah masih kalah juga. Baca ngomong sama dompet, baca mana sih? Ini, Ayo. Ampun, gua pada. Wah, oh, enggak, Bang. Oh, ya, yang ini bukan jatuh, Bang. Udah, lah. Jangan lagi lu. Awas. Jangan ada pengantin di laundry 7 minggu tuh. Besok. Yes. Ya. Ya, kenapa kayaknya lagi gua? Ya, aduh, kalah lagi dah. Ya, Lawan. Habisin. Nah, lu. Nah. terus. Gua kata apa lu? Makanya lu kalau kumis jangan pindah kemari. Langsung ngomong kecil-kecil, kek. Hah? Bagian lebih ini sama saudara lu gua adu. Tuh, Bang, juara saya kalah. Lah berarti saya belas. Masih ntar dulu aja. Ribet. Gue butuh, Bang, di belah-belah tuh makan ya, Bang, di siang hari. Yang gondrong boleh kalah, Bang, nih, ada punya satu lagi. Wah. Oh berarti yang gondrong tadi kalau masih punya lagi? Nah, ini mah sepupunya masih dari D-nya. Nih, buset deh. Ini Mana lagi? Ini jawara apa terong-terong nih? Pakai begini sih. Yang penting ke jawara, Bang. Mana jawara, Bang? Tuh, sini, Bang, maju, Bang. Nah, lu. Pites, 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 pites. Loh, Ini, gua aja bulan yang lawan anak kecil. Set, set. Udah ngelawan dia. Mana sih? Hei, anak lu mana? Tadi mah bapaknya bener, ini kok mau bapak lu? Eh, sini, sini. Rasanya kayak ada sini dah. Itu anak lu tadi kalah, tapi masa iya ini? Ya, bang, jangan lihat orangnya dulu, Bang. Lu, itu juara yang ada cacingan yang bener apa? Nih, gini, bapaknya kok yang ngajarin dia siapa ini? Iya. Oh, salah bawa orang gua. Gimana, Bang? Nyambung aja. Ini efek 2 kali vaksin ini. Salah. Apa nyambung, Bang? Itu kenapa? Tiba-tiba itu. Orang vaksin Sinovac si Bopak divaksin sama Pitacik. Lawan anak lu tadi kalah tuh. Kalah. Hah? Menang. Menang apa kalah? Oh, menang. Gua kata kalah. Berarti anak lu yang mana ya? Lawan. Harus menang 2 kali katanya, kalau enggak boleh makan. Ya, dia kalau makan girang dia. Jadi lawan. Sini. Bu, yang bunting amit-amit. Ini lawan. Oh, lawan. Ayo, tuh. Bang, Ini salah. Ini lagi udah. Emang gua harus mendingan tuh. Tahu. Iya, lawan maju dulu. Aku jadi pinter. Dia apa dibuka-buka situ? Ayo udah, buruan lawan. Berantem. Berantem. Jadi tunggu. Berantem. Awas. Musrik, MC. Wah, ini tuh jurus orang-orang jurus macan, jurus burung, ini jurus ular keket nih. Ayo. Mulai keket dulu. Berantem. Berantem yang kayak kita, berantem. Keluar ini main. Lawan itu. Gue yang amit-amit ini. Ayo, Sam. Nih, ayo. Bagus. Iya. Dapat beti. Oh, ini jago. Tadi belum ini. Ada tuh. Dia dipakai gantungan kunci kayak lagu bukan. Ada, lawan. Lawan. Hei, Bang. Kaki mana? Ya. Sawan namanya dah. Kemarin kalian latihan masuk ke dalam. Oke. Dua sono, Kak. Dua. Go. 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 Dua. Woi, latihan kagak begitu kemarin. Latihan itu kan gitu. Kalian pakai duit beneran, kita tabung beneran. Kita bohong kali itu bohong. Udah, abisin. Itu kenapa pengantin? Udah nggak apa-apa kan pakai duit beneran, mati beneran udah. Udah kalau lantai kan jauh sini. Orang-orang dari tahu di sini. Ayo maju. Awas. Sini, hei. Oh, Awas. Iya, biarin nggak apa-apa. Habisin, udah lama udah. Jangan masuk, ayo. Awas. Iya. Itu bukan satu yang orang ya, kebetulan. Resikonya berarti. Udah. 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 Ya, lu. Ampun. Itu kalau banyak kali yang juara ya. Udah 7 kali vaksin padahal masih kurang jinak juga. Udah diem-diem. Bang, naruh jeroan di atas batok anak buaya mati ditusuk. Jagoan abang saya lihat udah rontok, berarti saya mau rombongan udah boleh masuk. Iya. Jagoan saya dari kidul kalah, dari lor kalah. Nggak kalah udah. Saya, Bang, cuma bisa ngucapin, Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang satu, Bang, tolong petikin. Hati bangga emang sembarang mangga, Bang, yang mangga yang begini, Bang, yang diharap-harapin. Jadi saya mau rombongan udah boleh masuk ya, Bang? Masuk tuh, Bang, kalau begitu, Bang. Alhamdulillah kalau begitu, Bang. Ibarat kata Bang punya galah bakal joran. Nah, Kalau pancing duduk di atas jerami, kalah menang tadi nggak perlu jadi ukuran. Yang penting dua keluarga bisa jalin silaturahmi. Amin kalau begitu. Ya, masuk, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.